Үтүө күнүнэн! Иллэһиннэрии туһунан видеоуроктар диэн Саха сиринээҕи медиация киинин бырайыагын көрөҕүт. Бырайыак Арассыыйа Президенин граннарын пуондатын өйөбүлүнэн олоххо киирэр. Бырайыакпыт нууччалыы аата «Медиация. Видеоуроки в помощь» диэн. Бүгүҥҥү уруокпутугар Мин медиация ис хоһоонун быһаарарга туттуллар апельсин туһунан өйдөтөр, толкуйдатар кылгас кэпсээни кэпсиэм. Биирдэ икки кыыс апельсин былдьаһан этиспиттэр, ытаспыттар. Биир эрэ апельсин баар эбит, ону биир кыыс эмиэ ылыан баҕарар, иккис кыыһа балта эмиэ ылыан баҕарар. Инньэ гынаннар сатаан быһаарсыбакка турдахтарына, арай ийэлэрэ кэлэр. Хайа бу тоҕо буолан, тоҕо, туохтан ытаатыгыт? диэн ыйытар. Онуоха улахан кыыс миэхэ апельсин наада диир. Кыра кыыс миэхэ эмиэ апельсин наада диир. Оттон манна туох толкуйдуохха нааданый диэн ийэлэрэ апельсины ортотунан быһа баттаан кыргыттарга биэрэр. Эйиэхэ апельсин, эйиэхэ апельсин. Эйиэхэ апельсин наада этэ бу, эйиэхэ апельсин наада этэ бу. Хуох кыргыттар тоҕо эрэ өссө кыыһырсаллар, өссө ытыыллар. Тоҕо эрэ санаалара сиппэтэх курдук. Тоҕо буолуой? Арай манна ийэлэрэ медиатордыы сыһыаннаспыта эбитэ буоллар, ыйытыахтаах этэ. Эйиэхэ апельсин тоҕо нааданый? Эйиэхэ апельсин тоҕо нааданый? Онуоха улахан кыыс мин апельсинтан сок оҥостон иһиэхпин баҕарабын. Оттон кыра кыыс мин апельсины апельсин хаҕын бөрүөккэ туттуохпун баҕарабын диэн быһааран биэрбиттэригэр ийэлэрэ биир кыыска апельсин иһин, иккис кыыһыгар апельсин хаҕын биэриэн сөп этэ. Оччотугар мөккүспүт өрүттэр иккиэннэрин интириэстэрэ быһаарыллан тахсыах. Дьэ, маннык кылгас апельсин туһунан кэпсээнинэн медиация ис хоһоонун быһаарыыны медиатордар үөрэтэр бары курстарга, медиация туһунан кэпсиир бары лекцияларга кылгас кэпсээн баарын эһиги эмиэ биллигит. Аныгыскы уруокка көрсүөххэ дылы.